espectáculo callejero 2018 para que en el 2019, en un horario central, televisado, hayamos podido compartir con el público presente y con todo el país que a través de la televisación nos pudo ver. Hoy quisimos dar un paso más, como decía Damián, presentar un nuevo disco, pero con una particularidad, que las canciones de ese disco, Viento Pampero, son 100% de nuestra autoría. Si bien los otros discos anteriores tienen siempre alguna participación de canciones que escribimos nosotros, en este caso redoblamos la apuesta y editamos un disco 100% de nuestra autoría. 100% de la autoría de ustedes. Contale un poquito en dos renglones al público en qué se detuvieron más en estos temas. Bueno, estos temas son todos nacidos del corazón. Creo que no podemos elegir o puntuar alguno, porque son todas, muchas son vivencias, un tema que le escribió Sergio a su pueblo, a Santa Teresa, tenemos otra canción dedicada a Juan José Martínez, el Tuca, el cual pudimos grabar con Los Coplas, que es una chacarera de Sergio. Bueno, son todas, a las bailarinas también, le hemos escrito al amor, así que hay un poquito de todo. Hay un compacto de todo que realmente, para que la gente lo pueda disfrutar, si no le gusta una cosa, le gusta la otra. Seguro, hay ritmo de gato, chacarera, samba, chamamé, así que está bastante completito. Bueno, felicitaciones nuevamente, realmente agradecido, porque cada vez que se los requiere de la zona están presentes, y bueno, acá nosotros manteniendo esta región y manteniendo, como dice, las costumbres, las raíces propias. Bueno, Nelson, agradecido, vos sos uno de los que siempre nos da una mano, siempre recibís nuestro material y lo compartís con todo el distrito. Así que un abrazo y bueno, un gusto verte y los esperamos todos en el programa. Gracias, Un abrazo grande y gracias. Que alcanzan nubes de amistad y un cielo azul que cobija como una mantilla todo este lugar. Viajero que ha de llegar, quizás un pescador. Sus ojos vean la laguna, siente la fortuna, dicha y el valor de nuestra naturaleza, que con su belleza nos llena de amor. No quisiera exagerar, ni tampoco presumir. Venga y conozca a mi gente, téngalo presente, lo invito a venir. Venga y conozca a mi gente, téngalo presente, que viva Junín. Segura de ver la cultura que hay en la ciudad. Plaza de los trovadores, poetas, cantores, músico hallará. Dese una vuelta también, vea qué linda región. Pase por Morse y Los Toldos, vaya hasta Agustina, Tiburcio, señor. La casa donde Atahualpa en Agustín Roca de niño vivió. No quisiera exagerar, ni tampoco presumir. Venga y conozca a mi gente, téngalo presente, lo invito a venir. Venga y conozca a mi gente, téngalo presente, que viva Junín.